Guys, tabuk ko kay sabilay no, tamang kay lasima sinjain tonggo. Tabuk o borong no norok sininay o borong ni mung katamo. Tamang kay darat jako bota joledi. Tamo bidu no gui no mas homo borong no norok sininay bini bumung tamo sadi common keno. Tamang kay tabuk lukudong ni bus kanggo. Tabuk o darat jako bota dongo dewi ni tamang kay tabuk lukudong ni bus kanggo mama sana hini. Saka dara dine song tamang kay belai no lasiman sinja bahai ke map sancinai laibo phaye mama sana hini saka bono Jacob Devon manon belai no lasiman sinja tamani sanorok khnai nedi totally bo live of haye sorima sanai lukoni bus kawa sab na tam hanka sabna jotno haina hai ang tini haina hai update na ma phaijao ka luko rong ni thani tabo koimong luko rong ni thani koimong sini Tripura People Foundation ni director ni bkhakte ibo khana ka tai kabang ma social media ro bonugui tongka viral media dongor tv ni owner je Jacob de Bormani tabo against kabang ma protibat khlai tonglai ka je bo live emon babe bo reaction ko to ka sini borom sini Tripura People Foundation ni dara Dinesh no tai sini president tara Jones no te chini pohor borom gana pohor de borma tai bisal ni kabang ma against the kok saka bo bukhok sitra bo nokhor ka bini blaike obo saya totally bo live of haye sorima samnai lukoni bus kawa sab na tam hanka sabna Ranjit Deborman bo khok sitra bai hanka bini family te bini profile no te bo pura kutoka obno dofa te tabo ko je lukoni diman tabo sini borom ganang Jacob Deborman buskango live of haino kutukal bini bukhok baine botabo sorima sana hane joto ni thani tabo obai bukhaw koimong bo joto ni thani luko ni thani o bo sorima sanai jeba bukok sitra bai kutukmani je asuk borom ganang sini tiprasani baga hani bagai samang khlainai dofani bai samang khlainai rokno aw bobo khlai phaija nugui tongo bini bo nai tongo khnai tongo haipano bo poro o dina tamongka bo tini Herang de kokjaka saimia bot opuro emon babe kutuka bini buko emon sitra ko kha tini lukurok tini yakagra bono tini belai ke nugui tongo oje koyak din emon million viral lungui tongka bini belai ke lasima sengsa dofani bagai belai ke sengbono jotono kasukna nangnai obai ke next generation obai ungya ja joto media phanasa sajakliya bini media person no sajakliya bono obon te kabang ma Bangalore tongnai Tiprasa ongtho Tripura tongnai Tiprasarong ni tabo dimano ka bo live phai sorry masana na obai ke diglarok nokhori phaika tabo public ni thani bo tini sorry masane emon baba bini bukok sitra baba kutukha sorry masanai hambayo sungno guys angle dara Jacob no le sorry le mable sando tong jaya lukorok bomo haima tong saine de bono bang kaisa suba thiru sein tong ga bono bang kaisa sorry le hinto tong jaya bonang tamang gang bukhung muthubai dong sinai borok sori sanai tongnani dara Jacob bodongo timni kaisa borok sia sinai nungnai sein tong hangga baba tabuk super hero se hangga tau borok sori sanani tabuk laibo phai sori da sano tamo saya ongga common khai sadi kisa bahai dara Jacob no bang sori le sando tong jaya kubai norok khnai di tamni saga Kulumka tay fungkaham jeng thanai salnai saltam romoi social media wo belai no viral tongon topik nugui tongo takuk Jacob ni tei so takuk Jacob sama tongo ang normal ya nai so abo to proof nang habo normal ya en abo logi tabo bo kekrek boya bata koborung changa abo ni baganya ang sanamu tongo jotto public no please norok bono hero hunchidi haya hangkai okobor sariglak norok khana bin kumiti bobahai basa khorito as a responsible person belanyo responsible kaisa borok chief editor news channel ni hangkai bini kumwa responsibilities tongo but haipano as well as bini language ba je language bo use khayo kok samani amro belanyo obodro so abon bagin chaw public no please bono hero hunchidi hayaka bo tamjani ngi thano normal yani pore kukrog yani pore
aboni pore tamjani thang semia so bono please jotoni hero hunbai guys sidi angbo dara belek komnale boy sorry le chato tong jaya tamangka buskang ni video nungnai sorry da sanno sanya asungna comment kai chati